សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាមកជួបខ្ញុំម្ដងទៀតហើយថ្ងៃនេះយើងនឹងមកលេងហ្គេមបែបសប្បាយសប្បាយជាមួយគ្នាអញ្ចឹងយើងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងចុចចូលនេះវាមកអ្នកអរគ្នាហ្នឹងហើយអូខេចាំបន្តិចខ្ញុំចុចវាចុចឡូតព្រោះហ្គេមហ្នឹងយើងលេងម្ដងអញ្ចឹងយក complete គឺបែកវិញមកអូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងចុចចូល quick quick match មកយើងចុចចូល quick matchហ្នឹងហើយយើងចូលទៅលេងទាំងអស់គ្នាអូយខ្ញុំមកពីប្រឡងវិញគឺហត់មែនទេអ្នកទាំងអស់គ្នាហត់ណាស់ប្រឡងឆុំមីហើយគឺនេះស្រួលទេចឹងខ្ញុំយក hero នេះគឺយកទៅលេងអូខេ idol ខ្ញុំយកនេះហ្នឥឡូវយើងរើសម៉ាច់អ្នកទាំងអស់គ្នារើសម៉ាច់អ្នកណាខ្លាំងអ្នកខ្សោយចឹងខ្ញុំយកលើនេះ34គឺយ៉ាងហ្នឹងគឺវាសួរជាងអ្នកនាងអូមើលតែ hero graphic គឺស្អាតមែនតើការ design របស់គេគឺលយអ្នកនាងវាអត់មែនថាលយទេគឺលយមែនតើមើលតួអង្គគេក៏ដឹងហើយអ្នកនាងដូចដែរមែនតើតោះខ្ញុំមកទៅលេងណែអ្នកនាងយ៉ាណែខ្ញុំចង់ខ្វិចក្បាច់អស់ហើយអ្នកនាងអីយ៉ាអីយ៉ាអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺគេខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងយើងអត់ឲ្យឈ្នះគេទេមើលយើងសាកសិនអត់ឲ្យឈ្នះយ៉ាងម៉េចណែយ៉ាយ៉ាអីយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាណែណែអីយ៉ាអីយ៉ូអ្នកទាំងអស់គ្នាគេក៏ខ្លាំងដែរយើងក៏ខ្លាំងដែរអញ្ចឹងវារៀងយ៉ាប់ប៉ាន់ស្មានកម្លាំងដែរណែណែណែណែណែណែណែយ៉ាអូខ្លាំងមែនតើអ្នកទាំងអស់គ្នាណែតពីក្បត់ដល់តើហ្នឹងណែកំចង់ខ្លាំងមិនស្រីចាស់អូនយ៉ាចង់មិនអីយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាយ៉ាអូ my god គេខ្លាំងណាស់អ្នកគ្នារៀងយ៉ាប៉ាន់ស្មានកម្លាំងចឹងណាអ្នកគ្នា complete ជួយ subscribe channel ខ្ញុំមកផងជាអ្នកខ្ញុំទៅធ្វើការថ្មីថ្មីចឹងណាអ្នកគ្នានឹងបានវីដេអូថ្មីថ្មីបន្ថែមចឹងក៏ប្រជួយ subscribe ផងហ្នឹងហើយ When you broke my heart I said please don't leave អូចាយឆាត់នឹងខ្លាំងណាស់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំធ្លាប់លេងគឺចាយឆាត់នឹងខ្លាំងគឺមែនខ្សោយទេអ្នកនាងយ៉ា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 អូ my god គ្នាអ្នកនាងឲ្យយើងតដៃទេគឺខ្លាំងមែនតើណែយ៉ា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 ណែយ៉ាមើលឲ្យយើងតដៃឯងអ្នកគ្នាគឺវាអត់ងាយស្រួលវាយជាមួយអ្នកខ្លាំងអ្នកខ្លាំងមួយអ្នកខ្សោយគឺវាមិនធម្មតាអីយ៉ាវ៉ាវអីយ៉ាឆ្លែអញអើយម៉ែមកធ្វើអីណាអើយអត់ជលេស៊ីគិតអីនោះស៊ីអូខេណាអរគុណជាងយើងទៅយកមើលហេរ៉ូយើងចុចបែកមកយកមើលហេរ៉ូលេងអត់ណងវត្ត
chnia kia tay nè ok nè chung yong mơ herona đã klang đi mà nhóm đi chị châu chân lên herona nè ok nè chung play bay heron nhóm lên heroni kêu nó tay nhóm chị chân lên đây heroni mì chụp nè idol yong mình chát nè nè lỗi thế. Alloy, chơi trong buổi nào buổi nãy này nhau nhé. Buổi sáng, đi ăn đi. Ai đó nhóm, nhóm liền rồi nói. Play on, go tonight. Stay with me one more time. Am I on the side? Am I falling in love? Nhóm hồ mơ thế nào thế này chẳng hiểu. Chạy mà hồ mơ cái này chẳng hiểu gì chẳng hiểu mà. Đâu khá nữa. Mình chụp trái nốt là hàng cho chị ơi. Mà toàn vài phút mà bạn hero dân ở social link nữa kìa chẳng vì dạo bay bởi kê chẳng ô áp bệ năng cứ hút bọc vì phở đọc bán hút bọc dân ở kìa kế phở ta hút bọc kế hút bọc dân đi ra hút ô kế ô tạm số với những hút bọc dân đi ra kế nào kìa cứ mình on để nào kìa oh my god. What the hell? Ta mới chăm bay thuyền chân đợi, ấy giờ sẽ chăm bay thuyền chân đợi, ấy sorry cha sao sorry cha có khăng rồi ô nha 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 oh my god cái khăng lại nó ở kia ôi hot mình té nè thằng ốc này mà bị bỏ ôi my god what the fuck oh my god yeah trời ơi nè tao ngọt nè cứ việc ăn để nè ngọt nè ơi nè ơi cứ việc ăn mà thế để ăn thế lại cho nên sao nó thằng ngốc này nhưng giờ đại cụ đi phải đại cụ nhưng giờ nó quá nhỏ này ok nè thằng ngốc này lại giờ màu ấy để mình té để thằng ngốc này cứ bây giờ nào kìa bây muốn chương cho chẳng nắng ngồi nè yeah
យើងចាប់លេងដែរអ្នកគ្នាយះយះយះយះ When you broke my heart yeah yeah tao lại chọn tao yeah yeah oh my god what the fuck giờ mà tao muốn chơi cái thế giờ phải nó load rồi chết liền nào con nhé. Only one can imitate me, but all lobby. Okay, lobby cứ mình thấy dương cứ quay khó chạy cái tay chân dương không bao hero thì mấy. Ôi chắc nó, chắc nó mình thấy nào con nhé cứ nhầm hot rồi nè nào con nhé. Yang we are yang jump take dengan apa ni dengan okay dengan apa ni yang yang ya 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 oh my god what the fuck and you broke my heart again little យើងផលិតស្គីទី2ហ្នឹងគឺបានបាទយ៉ាយ៉ាណែណែយ៉ាជួយអីណោអូនអើយវាប៉ាន់ស្មានកម្លាំងគេណោគ្នាណាយ៉ាយ៉ាណាអូអូអូយ៉ាយ៉ាយ៉ាយើងចាប់ប៉ាន់ស្មានកម្លាំងគេណោគ្នាអីអូជួយម៉ែអូម៉ែអើយចាប់ប៉ាន់ស្មានកម្លាំងកម្លាំងគេអីកូន Please don't leave You broke my heartใจอันยันชีวิตพร้อมจะสายสัมผัสใต้ในฉันจะเดินด้วยฉลองลงไปแต่ฉันฉันไม่ตายเท่าสุดายเป็นรู้ฉันกายอยู่ใต้กมเพรียเชื่อกมห้องบอกตาเธออยู่ถ้าเป็นเธอดองคลุนช่วยอันตรายI'm not going to lie, so I don't know what I'm saying.
Chẳng ai ôn bao lâu với đã với bao chân chết mấy mong chấm nèo vơi vơi sắp tới có tận lời sân nhà nó sẽ yên lòng nền yeah. Oh my God. Kìa to đáy thuê rồi cây nè thùng thề mới không. Ây da. Yeah. Yeah. Trời dạ nhá anh chủ trời ơi có hóa không như tràn đông hỏi ấy tay có phát này không nên đưa lời ấy đừng đưa lời chạy như thế nào thế thôi bà bà Neri kembang mau. Perang jauh belah no. Iya. So when you broke my heart, oh my God. What the fuck? What the fuck? Just don't call me daddy. What the fuck? Oh. Oh
my God. Oh shit. What the fuck? Oh. I hope she'll die. Oh my God, critical finish. Oh my God. Don't you broke my heart, don't you? เรื่องอะไรพวกนั้นช่วยเอาเฉลยเฉลยมิสริจังยะยะ When you broke my heart to energy อันนั้นก็ยอมนะยังไงไอ้ย่อยชุดกูนะบอยไอ้สมานาเกย์ยอมอ่ะชิมระจะหิมะโอ้ my god perfect โอ้อันนี้ใช่เกินดักเคยซะโอ้ my god สว่างเลย I don't know my heart to end Oh my god Oh What the fuck, man? Check it, man. Sorry, but I can't lose some document. I joined the, guy. When you broke my heart to energy, bleed on. ชมอันนี้ก็ว่าตั้งเท้าผมเลย What the hell Oh shit Oh my god No I don't respect that Oh my god What the fuck
chneah ke te ma nih ai and you broke my Please don't call me daddy. Chop tok to nea khlang ai wai bia ban panang o. Wana mong mong wai bia sang sang ngok wad ai. Ani kui nea khlang ai. Chani kere sama play. You are a teach me. You are a life way. Teach me. And call me daddy. Chen sen te mo bia cha wai mai choi ya ktilang lel hor
nè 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 trong mà trong mà ngọt ra anh tôi chỉ nói về mấy nhà lấy cho anh về tới đây sẹt nó cái nhóm này cái nhóm sẹt nó phải mình nói chui cái nhóm bạn nó ta chết cả là máu ai toàn khơi máu ai máu là máu ai tên là cái vậy chôm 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 gì hả con kê nó gọi là biểu mấy là có play có play có play mấy thế vậy mình sẽ đọc thân nó mà chỉ một tàu thôi mình sẽ đọc thân nó sẽ đọc sao có mai dưỡng xong được kê chơi mình xin đi hỏi đây anh. Trời ơi, thôi nha. Thôi trời đâm ra ơi, thôi nha. Cái đảo bởi vì tôi nào biết chứ mà
long than I did to my good now. Even you broke my heart, it's very down. Trời dạ nhớ ngoài đây cái ngoài đây trời dạ thì kêu mà em sẽ cho mà đợi quá. Để riêng ở tận lối men and play tango tonight I stay so one more time and my heart is sigh and you fall in love one more time and in the night I'm sorry, no, man. Leo. Đồ tù ông mà đồ mà. Nói với nó. Anh ấy mà đâu anh đang tháp lại chụp lại cả rắm mà giờ này à when you broke my heart to an no có gì à chơi no mình tầm bậy slightly no oh my god Yeah.
Oh my God. Ha trời ây da ây da ây da Legendary sword. Oh, and this I get a dark coin technique. Technique. Oh my God. Yeah, go on. Submit page, continue, PMG. Some tone now, near memory, you'll be pointing, you'll check energy. Don't buy, but more than my link game. Noi, to number half an hour, or can you murder, and jump on the hill with all the way for gold mountain. No,
cá này là o này trời mai một lồi mình tên nhà này sâu này. Chuyện sâu nó này đang lên mạch vía thế nào còn đây nhà đang asio nhà đang thâu lên mạch vía yo chơi máu xoắn tay lên slot đấy chơi chơi mấy thế chơi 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 Chồm dạ, what the hell, what the fuck, please call me daddy. Please don't call me daddy. Oh my god, what the fuck, Vin. Vin thiệt hai nè, thằng o, cái này ơi. Cứ lôi mẹn tên ra mà đó. I when you broke my heart, your energy. Please don't leave, don't leave me. When you broke my heart to energy, please don't leave me.
Gì cơ nó? Mày hai lên đây. Hai hai chê đi đi. Tầm bình ơi. Tầm mong phi lòng mà tầm mong phi mới kêu. À lâu mê cái ăn viên luôn con cái màu. Trăm lục màu mà. Con kêu mà thầy kiến chắc này mà dừng hăn mọi lúc lòng 7 ngày lòng tư bên này tư chi tư bà lòng này mến họ tư mùi lột lột chi kia lột vì ông pha pha sợ em làm điện thoại đó mình chương trình điện hammer anh đi làm cái chi đừng nào sang đi tên này lấy con phải một số khăm mà nè một số khăm là có bông linh kèm chà just call me daddy please don't call me daddy what the hell oh my god chết bắn mà ông ơi, đâu mà cứ em xem em mà đòn. Thêm một nghi ngờ, Sao mê tới khuyên chat thế? Chứ tao vlog đó.
អ្នកខ្លាំងចំណោមអ្នកខ្សោយដឹងមិនមកទេខ្មែរនឹងជាប់មួយប្រវត្តិមួយប្រវត្តិជាប់មួយរូបគីមីនឹងខឹងរូបគីមីដែរចាប់អារម្មណ៍ចាហើយណារូបគីមីយើងចាំបាន20 240What the fuck? Please call me daddy. Ta. Ta ta nâng khơi ta ta. Khơi nâng ta nâng ta. Nâng ấy. Khơi quát nâng nâng ta mong pi rồi. Thôi mong phẻ mấy lúc máu ấy. Mong phẻ mấy lúc máu ấy. Pram. Và là bốn và ai trên nơi dù. Cái chanh hoa sao bị như sao bạn đột. Xong mấy TP nữa. Đồn chân tới biển dạp tích. Dừng tinh nó khi chênh này. Thế lẹ bì mục vi xìa bà hà. Bày. Rút kì mi khả nật. Khả nật vi xìa. Khả nật chọm không? What the fuck? What the fuck, daddy? What the fuck? Bunny boy. Bunny chlung and a cruiser. Sutai near cone. Ha! Yay! Niang and niang. Tonight the night, eh? Dodge a lang a lang. Yee! And move a day, my eh? À bọc kê vậy. Buổi máu pin là tì. Ok.